Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du wada enjeschalt hast. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia vondoag met mie em Studio Abraham Schmidt. Soo, Abraham, daut es aul Denkjes Tiet, daut du nich mea hia best, nich soo? Ekj frei mie, welkom hia wada trigj. Soo, Abraham, vetal mol, wua best du en dise Tiet jewast, daut du soo lang nich hia jewast best? Jo, hallo, dankscheen fa de Enlodunk. Ekj sie sea froo hia to sennen un daut es meist, daut wie ons bloos hia trafen kjennen bie Fangkamera un dan kjenn wie noch mol een bät spazieren. Oba jo, ekj wia en Brasil, ekj deed doa eene Bibelschool moaken. Un ekj hab väl jelieet un Gott haft uk groote Dinja aun mie jedonen. Un ekj well vondoag besonda von eene Wäakj een bät vetalen, waut mie sea perseenlich wia, waut ekj väle Dinja derchjemoakt hab un woo to sajen mien Läwen soo veendat haft. Wow, fein to hieren, Abraham. Soo, wie kjanen ons goot, fa dee, waut ons nich, ons beid perseenlich kjanen. Wie kjanen ons goot, daut es, wie komen, jleew ekj, weens eemol de Wäakj toop, ooda tweemol de Wäakj. Sent goode Frind. Un soo aus jie en disen Kanal un hia en Ekj ran aul meamol jehieet haben, doa sent veschiedenste Jugend han vetalt, woo see no eene Bibelschool jegonen sent. Un de mieeschte von dee sent no dise selwje Bibelschool, waut daut opp de gaunze Welt jeft, waut YWAM jenant woat, ooda Jugend met eene Mission, Hukum. Doa sent veschiedne Nomes, jieda Launt haft dan no de Sproak no. Un dise School best du jegonen en Brasil, nich soo? Jo. Wow, soo, du must eene niee Sproak lieren, stal ekj mie soo väa. Du must Portugiesisch lieren. Un soo, du hast oba uk noch väl von Gott jelieet. Un daut Thema vondoag es Vodaschoft, hab ekj rajcht vestonen? Vodahoat. Vodahoat, okay, Vodahoat. Soo, vetal mol een bät äwa daut Thema. Okay, dit wia eene Wäakj, aus de ieeschte School, dee wia fa 3 Moonat. Un aus dee ieescht, ekj jleew, meist krakjt derch wia, meist eent von de latste Wäakjen, dan haud wie eene Wäakj von dit Thema, Vodahoat. Un, ooda daut wia uk jenant de heilja Lootschlach, kjenn wie daut veleicht met soo nanen, de heilja Sträakj. Soo, un dan wia daut met Gottes Wuat. Un waut wie derchjinjen, waut de Lierasch met ons derchjinjen, daut wia meist aules, ooda aules, waut wie em Läwen derchjegonen wieren, soo aus wan wie wieren aufjeschowen worden, dan deeden dee daut soo Tälen oppmolen. Un dan, daut wieren dan Schroze, dee muaken dee dan soo schroz, un dan schreewen see doa han, soo aus waut doa dan passieet wia. Vom Voda aufjeschowen, von Frind aufjeschowen un veleicht missbrukt worden, opp de Gauss domm jelieet. Un utjelacht. Soo aus aules, waut du die kaust väastalen em Läwen. Von de Schlajchte, daut wort aula hia jeschräwen. Un de Waunt, dee wort gaunz huach un gaunz schroz. Soo, dee haud eefach bie sikj soo eene Tälewaunt ooda soo. Jo, dee muaken soo eene Tälewaunt. Daut mulden daut soo, dan hauden dee daut een jlikja Sträakj velenjd, waut dan sull Gott sien Wuat sennen. Un daut sull dan soo sennen, aus soo jlikj sull de Waunt sennen, oba soo krom wia dee. Un meist jieda von de Täl, waut doa nenjeschräwen wort, waut doa hia jemolt wort un doa nenjeschräwen, waut doa wia, daut trof mie. Un daut jinkj aun von Mondach bat Donnadach, wua dise, jieda Dach, wua dee noch mea oppnanen deeden. Un dan feeld ekj soo doano soo owes, mien Läwen es ut, ekj wist nich, waut ekj noch kunn doonen. Mie feeld sikj soo daut, to waut sie ekj äwahaupt jebuaren. Un ekj feeld soo, aus mie haud meist jieda negatiewet Wuat, waut doa wia oppjeschräwen, daut trof mie. Un ekj muak daut uk aun mien Buak nenn, un daut feeld sikj soo, daut wia bloos, na, daut aules trof mie un ekj feeld mie bloos nuscht wieet, ekj feeld mie bloos noch nich, daut ekj noch waut kunn verechten. Un soo, nu best du eene gaunze Wäakj un hieescht bloos von schroze Tälen, woo oajch dien Läwen es un woo raufjerant du best un woo schlajcht aulemaun die behaundelt haft un woo oajch dien Läwen aufjerant es. Vea gaunze Doag hieescht du bloos daut. Oba woo bleef daut doabie, ooda woo jinkj et wieda? See, de Friedach kjeem. Okay. Un aus ekj dan aun de Klauss nenn kjeem aun de Friedach, ekj wia gaunz dol jebroaken. Wäajens ekj wist, daut mien Voda, dee haud, wäajens hee uk nich een gottesferchtja Mensch wia, aus ekj een Kjint wia, un kjeena haud mie ever dise Leew jejäft, waut mie sull trafen. Un aus ekj dan en de Klauss nenkjeem, dan leech doa een Breef opp mien Desch. Un dee hauden bie jieda Student opp dän Desch hauden see soon Breef hanjelajcht. Un dee Breef, dee veendat mien Läwen. Dee jeef mie eene niee Identität. Un waut ekj bloos sajen well, dit es, de Titel, dee heet sikj Een Breef von Abba Voda no sien Kjint, nich soo? Dee wudd sikj nanen Een Leewesbreef von Abba Voda. Soo, daut es Abba, daut es ons Voda, daut es ons Dad, daut es ons, jo, daut es daut Leeweswuat fa ons Voda, nich soo? Soo, daut es von Gott no ons. Un waut dee en disen Breef jedonen haben, wie woaren daut nu nich sajen kjennen, oba dee haben aules Bibelvarsch jenomen. Daut es jieda Sauz, waut en disen Breef bennen sett, daut es eefach direkt ut de Bibel jenomen. Un daut kaust du nu, wan du daut hieren deist, daut kaust du direkt fa dien Hoat nämen. Bloos krakjt soo aus daut kjemt, lot daut en die nenschälen. Dit es waut Gott fa die vondoag sajen deit. Un ekj wudd die uk toroden, waut ver du disen Video wieda kjikjen deist, moak die uk dise Waunt reed met de Täajlen, waut die es passieet em Läwen. Un dan kaust du nohäa, dan kaust du doa een Strakj, jlikj een Strakj velenjd moaken, dan kaust du sajen, soo jlikj aus dit sull et sennen un soo krom aus dit es dan. Krakjt soo. Un ekj woa mol äwaläsen fa die, daut sajcht: Mien Kjint, du kjanst mie veleicht nich, oba ekj weet aules äwa die. Ekj weet, wan du die dolsatst un wan du oppsteist. Ekj kjan aul diene Wäaj. Soogoa de Hoa opp dien Kopp sent jetalt, wäajens du best no mien Bilt jemoakt. En mie läfst du un en mie bewäajst du die, wäajens du best miene Nokomenschoft. Ekj kjan die aul ea du jemoakt wortst. Ekj hab die utjewält, aus ekj de Schepfunk plond. Du wieescht kjeen Fäla, wiels diene Doag sent en mien Buak jeschräwen. Ekj hab jeneiw dän Tietpunkt von diene Jeburt bestemt un wua du läwen wurscht. Du best sorjfeltich un wundaboa jemoakt. Ekj hab die en dien Muttalief jeformt. Ekj brocht die rut aum Dach von diene Jeburt. Ekj sie oajch väajestalt worden von soone, waut mie nich kjanden. Ekj sie nich wiet auf ooda doll, oba ekj sie de volkomne Bewiesunk von Leew. Un daut es mien Wunsch, miene Leew äwa die uttoschedden. Eefach wiels du mien Kjint best un ekj dien Voda sie. Ekj beed die mea aus dien irdischa Voda jemols kunn, wiels ekj sie de volkomna Voda. Jiedet goodet Jeschenkj, waut du kjrichst, kjemt von miene Haunt, wiels ekj sie dien Vesorja un erfell aul diene Bedürfnissen. Mien Plon fa diene Tookunft wia emma volle Hopninj, wiels ekj leew die met ne eewje Leew. Miene Jedanken äwa die sent ontalboa, soo aus de Saunt aum Mäa. Ekj frei mie äwa die met Jesank. Ekj woa niemols opphieren, die Goodet to doonen, wäajens du best mien Schauz. Ekj well die von gaunzen Hoaten un von gaunze Seel opprechten. Un ekj well rom die Grootet un Wundaboaret wiesen. Wan du mie von gaunzen Hoaten sieekjst, woascht du mie finjen. Frei die aun mie un ekj woa diene Wenschen von dien Hoat erfellen. Wiels ekj hab die dise Wenschen jejäft. Ekj kaun mea fa die doonen, aus du die väastalen kaust. Wiels ekj sie dien jratsta Mootmoaka. Ekj sie uk de Voda, dee die treest en aul diene Schwierichkjeiten. Wan du een vebroaknet Hoat hast, sie ekj dicht bie die. Soo aus een Hoad een Schop jedracht, soo hab ekj die en mien Hoat jedroagen. Eenes Doages woa ekj aule Tronen von diene Uagen wauschen. Un ekj woa aule Weedoag wajchnämen, waut du opp dise Ieed jeläden hast. Ekj sie dien Voda un ekj leew die krakjt soo aus ekj mienen Sän Jesus Christus leew. Wiels en Jesus wort miene Leew to die jeopenboat. Hee es daut perfekte Bilt von wäa ekj sie. Hee kjeem, om dit to bewiesen. Ekj sie fa die un nich jäajen die. Un om die to sajen, daut ekj diene Sinden nich tal. Jesus storf, doamet daut du un ekj veseent worden. Sien Doot wia daut jratste Tieekjen von miene Leew no die. Ekj jeef aules opp, waut ekj leew, om diene Leew to jewennen. Wan du daut Jeschenkj von mienen Sän Jesus kjrichst, nemst du mie opp. Un nuscht woat die jemols tranen von miene Leew. Komm no Hus, un ekj reed daut jratste Fast ut, waut de Himmel jemols jeseenen haft. Ekj wia emma Voda un woa uk emma Voda bliewen. Miene Froag es, woascht du mien Kjint sennen? Ekj wacht opp die. Met väl Leew, dien Voda, aulmajchtja Gott. Amen. Amen. Soo, du läst disen Breef hia. Un aus du dän jeläst hast, waut passieet dan, Abraham? Aus ekj dän Breef doa sach, ekj funk bloos de ieeschte Rieej aun to läsen. Un ekj funk bloos aun to hielen. Un to hielen un to hielen. Un daut wia soo aus wan dis Breef bloos krakjt jlikj opp daut, aules waut doa scheef jegonen wia, daut wort nu aula jlikj jedreit. Un daut es wua en Werkjlichkjeit, wua ekj miene Identität trigjkjrieech, wua ekj daut trigjkjrieech, waut ekj sull sennen. Aules waut doa nich oppjebut, rajcht oppjebut wia von kjlien opp, muak Gott doa trajcht. Aules waut miene Elren mie hauden sullt jäwen, aus ekj een kjlienet Kjint wia, daut jeef Gott mie doa krakjt. Wow. Wow. Un ekj wort fresch oppjebut, ekj kjrieech aules waut ekj sull vom Voda jekjräajen han, kjrieech ekj nu direkt von Gott. Un waut säd de Liera dan wieda enne Klauss? Weet goanich. Du wieescht doa wajch, ekj wia gaunz, ekj hield bloos de gaunze Klauss derch. Ekj weet nuscht von waut de Liera noch wieda jerät haft. Oba Gott räd direkt met mie. Wow. Un Gott säd to mie, ekj sull eene List reed moaken von wua mien irdischa Voda haft noch goode Dinja jedonen. Mie foll von een poa Dinja bie. Un ekj schreef dee opp un ekj roopt mien Voda dan opp un säd, Dad, ekj sie dankboa fa dise un dise Dinja. Un doa wieren een poa positiewe Dinja, waut mie noch soo wiet jebrocht han, ooda waut doa fält, waut ekj weet, waut mien Voda met mie deed, aus ekj een Kjint wia, waut doa werkjlich eene groote Endanis aun mien gaunzet Läwen jemoakt haft. Wow. Un ekj säd mien Voda daut, un daut haft mie uk jeholpen, daut gaunz mie met mien irdischa Voda to veseenen. Un noch mea to kjrieen, waut ekj sull kjrieen. Wow. Un daut wia bloos noch aum bowen aun, nich? Oba Gott haud mie aul aules jejäft, waut ekj sull kjrieen. Wow. Wundaboa, Abraham. Un wan du denkjst, daut hia es veleicht nu eene Persoon, waut uk veleicht sikj soo rauf jekjleent feelt, ooda soo dol jeschloagen feelt. Un hee haft disen Breef nu jekjräajen von äa Voda jehieet, von Gott jehieet. Waut wurscht du dise Persoon vondoag sajen? Ekj wudd bloos sajen, daut de Elren, dee sullen doa jewast sennen fa die, aus du een kjlienet Kjint wieescht. Un wan dee nich sent jewast, daut es doawäajen dan noch nich to lot. Wäajens Gott haft emma een gooden Plon fa die un Gott well die daut vondoag jäwen. Aules waut du sust kjrieen, daut well Gott die vondoag jäwen. Amen. Un wan du am sust disen Breef aul säd, wan du am sieekjst vom Hoaten, dan woat hee sikj finjen loten. Un ekj sie sea doafäa, daut et schauft. Soo scheen die to hieren vondoag, Abraham, woo du metjerät woascht von Gott siene Leew. Un ekj jleew, wie sent hia uk aula, wan ekj sie. Un ekj frei mie daut to hieren, woo Gott well ons Voda sennen. Woo wie brucken nich mea am aufschuwen, wie kjennen dise Leew, waut hee fa ons haft, kjenn wie bloos eefach krakjt en ons nenschälen loten. Un hee well ons Hoat veendren. Hee well ons hia noch mol rajcht lieren sennen, waut Voda sennen es, wan wie hia opp Ieed weeten eefach nich. Wie kjennen bloos vebroakne Bilda, wan kjeen Bilt hia opp Ieed es, gaunz rajcht. Un nu hab wie een Bilt, wua wie no kjikjen kjennen un wua wie ons von dise Leew kjennen eefach en ons Läwen nenschälen loten. Välmol dankscheen, Abraham, fa dien Hoat vondoag opmoaken fa ons. Ekj weet, dise Menschen, waut ons hia tookjikjen ooda toohieren, dee sent, es daut een Säajen. Un ekj mucht junt uk fuaz froagen, deelt daut met, wua emma jie kjennen, en YouTube, Facebook ooda en june Stal opp WhatsApp, sajcht de aundre Menschen, kjikj, daut es een Program von Ekjran, daut kaun dien Läwen veendren. Amen. Un mucht Gott die säajnen. Dankscheen, Abraham, fa hia sennen. Un wie seenen ons daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.